Oi, ko, Rokra. Kopi er amonit lo la jo, anerlo tete le mek kejang ki cigarette ke, ahem le mek kejang ta kali, tovar si pangthai er, mek kehang le nangkethak ta kali amonit ta. Oi, ko, Rokra. Yes, sir. Good morning, sir. Pilo putha. Laso amonit amek kejang pangtar chole jo, ano ke reset. Oi, ko, Rokra, thu tha tiko ho, tension thepik ano ison, bak alam thek nangrap tha tiko, thu tha ho. Tension, tension, tension. What is tension? What is option? What is poison? What is conduction? Good question. Ne mek kejang theklongle ma ko Bukli, nang la-an se nanghangdun pangtar he, kopi apot nang la-an se nephan nangthulo re ke, kopi alam lo. Tension thepik ano tiko Rokra ho, nephu ingno rang ano, lasi ison bak alam nangrapdun tha ho, nangrap vek tha ko Rokra, nephu ingno rang ano, tension thepik ano neke. Wow, good question, good answer, good idea, best idea, mesenlo. Silence is the best answer for angry people. I don't have any solution. Nangphu alo chainong hitong ithap o ma ko Rokra, nang kapachelai tang chiting kok ma ko nang. Nangphan tension thepik ano pu nang kachethan ke arju thekthe ma ko Rokra, nang kopi er si bai ning ithi ahut, ning ipung ahut, nang kopi pusi nangpachelaidun rong ma tiko. Na Buklui, na, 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 silence is the best answer. Kopi apot ma tiko Buklui, nang la-an se tang nak phirno re he, alam ke nangthan thedet si nangning chepathi re. Alam le nangthan he, alam nangthan the ingkoi le koson ma tiko, neta nangkerap thekpo ke, alam le nangthan, kopi atension nang la-an se kethe ret ke nangthan pame non to. Tension thepik ano tiko Rokra, ne girlfriend ke bang ke nephan ke nang break up daklo, ha bang along kadun juilo, ining ke-oi onglo neke. Nang girlfriend nangphan nang break up dak ako Buklui, nang jinso ong ko neke nangphan. Kopi apot lo tang la-an se nangphan nanglangselet aret ke, lale nangphan nang break up dak ke, nang iPhone nangpipe det bo ko Buklui. Neke nangpo akhi si kechitin kok le ko Rokra, lale ne girlfriend aphan iPhone set set kenam piji ke. Ne girlfriend aphan iPhone set set kachonam piji ke aphi alam lo, tangka le kedote arnivang ok an cholingling po, epok chepathe hup po neke. Na Buklui, na, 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 why you don't understand about your girlfriend? Non lom arloso atum aphan ke iPhone nampi vek nangji ko Buklui, kali pulote lake chitung aso lang biki lo ason tholo kemanpo. Lapen te non lom kachethang nai KTM abike pu he ko, ami hartar ajar he. Laso abike pen hedi okorjang aphan thappo non, ami pacheleng-e her non, pachat thektik thektik non. Lalo pulote arloso atum ke aning dokpiklo, non arloso atum ke lason apinso aphan si aning kedok ko. Ne along ke scooter do mati ko Rokra, scooter pensi ha along sokang thui picnic spot pajui pon verlo anta neke. Na Buklui, na, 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 nowadays KTM bike is mandatory for girls. Nangphu arlo ke chainong hisi ke dopamelo ko Rokra nangke. Kopi apotlo mati ko Buklui. Kopi apotlo ma ante hala nang English kaningje apotlo ko, thekthe English si hang ko. La video kelang arat atum ke anuttin ta kethek kere angse. Nang English karjulong pen ke nangphai nang ingnek choidetpo ko, chetherak re ma nang thekthe English ningje kong he. Na Buklui, na, na, my English is better than you. Lapen te, who are you to judge me? Ne jirpo pusi ne nangphan nanglangding cholo ko dei, lason nephan ne nong nangjo ta bre ko, thek apotsi kaningjelo ne ta. My English is the eating food like a banana, sala nonsense, burbok bilahi. Ho, nangning hang aling ningje re ko, nangsi kethek relo, nangsi kere relo, nangsi kechini relo, lasi nang matric ta kefail detlo mati ko. Oh, good boy, you are looking like a monkey face. To, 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 lahai alam nang kechoklo he, sita non la ne problem abang kosonsi kachingvaipo ma, labangso aphuthak le chingvai nang tiko Rokra ho, ajat pen sitame nephan nangrap vek tha tiko ho, kematha kesunglo tiko Rokra neke. Don't worry bro, ne dotik ke nang asap ta mathari, komat apinso si la nang girlfriend aphan nangponpi det ma, non amat ahem dam nang, theng dam rup rup, them dam bobok, sak dam i, sak dam rup rup det nang la. Lapu ta chok ke choklo he ko Rokra, sita ko ne girlfriend a-ik ke ingtangpik tiko, abudi dopik, arnivang ta gym damver ko lake, pherepik neke laphan ke. Eh, lapu ajat ra, lasi nang ke arloso ta kelongdunde detlo le ko. Kaphere henlo, pirthe athak kaheno nai asonlo, lasi kapherelo pulote pirthe along ke ajat ason ta avelo. Ahok he ko Rokra nang ningje alam. Ahok si kaningjelo bo ante ne ta. Ahok kali pulote ningje ta bararelo, ne nangphan chobai det pu he ante. Chobai melo tiko Rokra nang ke, kaita good boy lo, you are a genius. Kopilo ante itum ladak kedo re lang ke, damnang da, anpar nang girlfriend oso mehang thekdet anlo itum keledunpo ke, da dam serak na. O Sami, o Sami, o Sami, konatsi nangcheloji, oh yes. Ui ko Buklui, nang girlfriend ke arje langno ong ko, bang ta papo, nang itum damnang nelo ko, chavari kevang ok ke ladak si kachepoloklo jo ho, non ke itum ke kitur ma kitur anvetlo. Oh wow, so beautiful. Arje langmepikpik ko Rokra, ne girlfriend ke latum an ke arje langmeme ko jo, lasi damnang nelo ko, bang ta papo, nang latum aphan le chopotai dun rong nang ko jo. Konatlo oi katu nang ke admission dunpo ke, matric abang ke pass etlo, non ke Diphu Govt College ma kedunji mate Diphu Don Bosco Junior College lo kedunpo ke nang ke. Ne ke Diphu Don Bosco Junior College si kedunpo pulo ti oi, nang ta dak ne nangdun non de, dun rapet nang itum ke. Dun rapet nang ti oi itum ke, nahok le dun ta isi vetlo ke, penap amat admission damdet nang de, Diphu Don Bosco Junior College si nangdunpo ne ta. Nang huko buklui, laso arloso atum ta itum a-college alongsi nangkedunji ta hoko ining arong parpiklo ko arnivang ta chongthui longpo ko latum aphan. Choklo ti korok ra ajat ta non abang ke latum banghini aphan chopotai dunde chenang anpar ke kevet ma kevet long ke itum ta. Hey, o Sami, o Sami, o Sami, konatsi nangcheloji. I love you, I love you, I love you. O Sami, o Sami, o Sami, konatsi nangcheloji. Oh yes. Komatlo lun kelun abang ke arjumepik anti non batai si lun thu tha te. Oh, ab aaya na line pe. Tang huko buklui ne lun kelun arjumepik tang huko kechenglo ko itum aphan aning nangkedok kechenglo laso arloso atum ke ne lun pipu po de non batai si lun pithu po de. All the best, Rokrak, all the best, lun pi pame non de, nang se paju mesen non lun pen le bai le non laso arloso atum aphan. Chonghoi lo nangtum ke banghini vet le kachingki palam sojoi ke nangtum lun kelun arjumepik ti non batai si nang lun pithu tha ti arju ingtung o. Hey, o Sami, o Sami, o Sami, konatsi nangcheloji. I love you, I love you, I love you. O Sami, o Sami, o Sami, konatsi nangcheloji. Oh yes. Wow, nang lun kelun ke arjumepik a, nang arju ke langme ason. Tholo nang lun kelun ke arjume ta, nang men ke koson lo ante? Ne men ke Rokrak Timung lapen te ne Diphu Don Bosco Junior College alongsi admission ke-endun lapen te ne ke pining si matric kepass lang. Yoi ko Rokrak, kopisi nang la-an low budget alam kachethan dun ren mati ko, kopilo pining si matric kepass lang pu ha, second year lo pu nai mati ko. Don't worry bro, ahok alam kachethan is the best answer for doggy style, sala monkey donkey. Nang ke ajat alam ta nang ningje dun rino, ne ning hang le ningjepo, ne po tai thek lo ti ko nang nang dodun join sala naughty America. Nang ta nang arje langmepik a ne ning dok, ido ne ke nang theklong pen ta nang men ke koson lo ante? Ne men ke Kamang Rongpipi puti, ne ta Diphu Don Bosco Junior College si admission nang ke-endunji puti. Ba, ne ning kangsam thu ke Kamang Rongpipi thok Rongpipi atum ke ne ong supilo. Arje langmepik ko buklui. Chobai ta bare ri ko Rokrak, monit ta nang ong supi Rongpipi kali bo ko nang pai ke ingtipi bonte. Thik ko buklui, monit ta nang pabor dunde ri ko Rongpipi ta ne ong supilo ti ko asupi aphan ende te apo aphan ke ene ta ong hang nangvek pu mati ko lasi Rongpipi ta ne ong supilo ti ko. Kosonlo ong asupi ho ante ho, nangphan eson alam nang arju ta me ma? Kopi alam lo nang karjuji pu ke, ajat alam le nang arju ta choklo ti. Oh yes, kachingki me thu ke lason arloso nangji jo, arnam ta nang pachetong thekpiklo he, pini amatsi ne cho arjudetji laphan jo phone number chohang dunpo mo nove amat korphit pu ne. Kopi apotsi nang arje langmeret lo, kopi a-cream lo nang mehang chivit ke, nang anse le nang nang arje langmeret ke. Ne arje mepik pu he nang nang theklong, ne arje langnopik mati anta ne methang kachelang ke, nang mek along nang beauty plus a-camera chethon tan bon le di lasi nephan langmeret lo nang theklong. Oi ko buklui, laso arloso alam thekpik ko jo, funny alam ningje thekpik ko, nephan ne ning nang palu choklo laso arloso alam ningje jo, aning mepik ibon ko laso arloso ke arje langme ason thotlo. Ajat ta choklo ti ko Rokrak, arje langmepikpik mati ko, latum banghini aphan jongsi palong theklo pulote choklo, anpar ke itum ta bang bang asong kevek ma kevetlo. Arloso atum ta arje keme parpar le ko Rokrak achar pen ta menprupik ko, angnim he ko ingnim plot se ko kamenpru he arloso atum ta ko. Arloso atum ta angnim do pu he ko buklui, ne ke ingnim longle he ko anta la-an kachingki dun ta. Hei ko Rokrak, arloso atum le angnim avedet lang ma ko, menprupikpiklo latum ke, shampoo tong ho ko, Fair and Lovely tong ho ko, Boroplus tong ho ko, Fog perfume tong ho ko, Engage perfume tong ho ko, latum ke ka-use ta bahormu dopiklo lasi menpru arelo latum ke, achar pen ta ingnim plotlo latum aphan ke. Biplong alo chitin kok ma ko buklui nang, la le arloso atum aphan kangnim arere ko. Angnim long thekpe ko nang biplong alo anta soselo ko buklui nang ke. Hei ko Rokrak, monit meme nang, nang pu ta bare si biplong alo ke kali bo ko ne ta ho, angnim menpru ingnim longlok si kaningje chot ko. Do do do, chingki dun le chingki dun, chingki dun pame de Rokrak. Kosonlo ante ong asopi, nangtum ke nang boyfriend do ma ave? Netum ke banghini ta boyfriend avelang ti, Diphu Don Bosco Junior College along admission longlo pulote haladak si boyfriend chiriji puti. KTM a-bike kedo lapen te iPhone kedo lapen te tangka ke-ong ke-ong apinso atum aphan theklonglo pulote ne boyfriend pinchongdet pu ne ke. Oh shit, oh no, what the unnecessary girl. Tangho ko buklui, laso arloso atum ke KTM bike kedo lapen te iPhone kedo lapen te tangka kedo apinso si nangji tangho ko, itum pachobai dunde nang konde, bang iPhone humpon lok nang ko, bang bike humpon lok nang ko, itum le bai le nang latum aphan ke pachobai de nang ti ko, lahai dia ke ne long dolo. Jada choklo ti ko Rokrak, nang jongsi pachobai thek se alo pulote lahai arloso atum ke itum aphi aphi si nangthok dun toipo, nang jongsi pachobai theklo pulo tangte. Eh, kalang ma, ne long ke KTM bike ta humni do, iPhone ta hini do, lapen te nepo ke Karbi Anglong Autonomous Council along president lo. Tangho oi katu, laso pinso atum ke tangka dopik bon, iPhone ta hini do ta ho, KTM bike ta humni do ta ho, college kedun ahut ke laso pinso atum aphan le itum ke chopotai le nang de. Ajat ta choklo ti oi Kamang, nang le chingkidun pame non he, college kedun ahut alam ta non pen fix lap non, chingki pame non de, chingkidun pame non. La he kalang ma, college kedun dun ahut ke netum aphan ta nang ingthum thum non de, nangtum along nangdun rapet po. Ko buklui, laso alonso tong ke pham kedan lo, ko pham thenglong tong kedan pone, pham parkup tong kedan pone, labang ke mo aphi alam he, seta ko latum ke pham kedanji angring dolo ko non pen ta. Thekthu sele ko Rongrak, nangphan ta nang ro thu meme lo he, hala phone number abang hangdun tha ko Rongrak, nungve along chokor joi nang ko. Netum ke kedampo pulo jirpo atum, lasi mo college along le chetong nang de, mo college kedun dun ahut netum aphan ta nang ingthum thum non de. Chonghoi lo dam tong re ke, ne ante nangtum aphan nang chingki dorde pik an lang, to, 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 choklo he, seta hala phone number abang nang tekang tha te. He, phone number ke nang tekang ke lo, mo college along kachetong ahut interest avedetpo, phone pen chingki voi lo pulote, lasi mo college along le chetong nang de. Dokrai lang lima ko buklui, phone number kelongdunji ke aphi alam lo bang ke kajui lo ko. Thang thelo ti ko Rongrak, college along chetong nang pulo mati ko, mo college along long ai put ko phone number ta, mo college along chingkidun pame nang he, halaso ahut le bai le na. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, nanglitum jongsi labangso YouTube channel subscribe krelang pulote kachinghon pen labangso YouTube channel abang subscribe ik vek tha. Athe nelitum ke arnivang ta mate hopta isi pen batai isi abang ke Karbi cartoon video mate Karbi funny video abang ke nanglitum aphan nangvanpi ik verpo. Lasi don marli atum nanglitum labangso YouTube channel abang ke subscribe ik vek non, lapente don marli atum nanglitum labangso video abang ke langmesen pulo tangte nanglitum Facebook, WhatsApp along sitame share ik vek tha. Lasi don marli atum labangso video abang ke la-an pensi ington pon ik kokpo, mo apor kaprek mate apor kaprek a video along bang le ilitum chetong thu ik nang. Lapente don marli atum nanglitum labangso video abang ke lang ning ingsamjin pulo tangte nanglitum like lapente comment abang ke pi ik vek tha. Tangte don marli atum dome thakme de ho, kardom Karbi Anglong.